Ja, goed, dat is zeker al iets helder. Kun je zo nog gezegd worden? Þetta var mjög sætt í leikslok en þetta var ekki auðvelt, þetta var erfitt en virkilega sætt. Bara svona kannski smá leik í gang, liðið í dag, voru menn eitthvað stressaðir í byrjun? Já, við vorum ekki nógu góðu sko, eina svona almennilega momentum sem við áttum með leiknum var kannski þess að síðustu 15 mínútur í fyrirháleik. Þá skoruðum við tvö mörk úr set pieces og þar voru svona haldi boltan og gera þeim erfitt fyrir og undan því voru við bara ekki búin að vera góðir og náttúrulega ok, fáum við þetta döðu færið hana en fáum svo á þetta klaufilega víti. En eins og ég segi, við vorum bara ekki góður, bæði án og með bolta, en eins og ég segi, momentum með okkar sérst setni, hvað var að segja, 10-15 mínúturnar í fyrri voru kannski bestu mínúturnar í leiknum, af því að við komum aftur út og þá voru heldur ekki nógu góður, og þá eru þeir í momentumi, þeir fá það víti. Þeir klúra því og það er ógeðslega mikil heppni fyrir okkur að það hefði verið held ég bara brekka fyrir okkur sko en frábær karakter, svart sem áður, góður karakter, flott liðseild, þú veist, ég get ekki sett fingur á neina eða einhver hafi ekki gefið 100%, þetta var bara þannig og þegar þú gerir það þá svona vinnum maður inn hefnina, það er bara svo einfalt í það. Eins og segir hann að bara þessi kaflar það sem við vorum góðir í leiknum, þá vorum við bara virkilega góðir, mennum leið greinlega mjög vel inn á vellinu. Já, en eins og ég segi, það var ekki nóg mikið að því og þú veist, við þurfum að líta á hann að leik og horfa hans á þetta aftur og þú veist, og læra svolítið að því, þú veist, þeir voru alls ekki lélegir, þú veist, þeir eru með flinka leikmenn, þú veist, góðir í hreyfingunum sinnum. Ok, þeir voru kannski ekki að skapa sér þannig, eitthvað mikið þannig, en þú veist, þeir eru náttúrulega fáta vitið sem er bara heppni fyrir okkur að þeir klúðra, en þú veist, það sem þú sér þess að 15 mínútur kannski í seinni í fyrirháleiknum, síðustu 15, við þurfum að vera meira þarna. Þú veist, að því við erum svo ógeðslega góða tekniska leikmenn, þú veist, fram í hjá okkur. Við þurfum að finna meiri, þú veist, svæðin og finna meira, þú veist, að vera comfortable í því. Þú veist, við vorum alltaf sloppy, vorum ekki að vinna seinni bolta. Þannig að þetta var svona, þú veist, ólátt á milli línan einhvern veginn, en eins og ég segi, meina, þú veist, það lögðu allir 100% fram og þá, eins og segi, vinnur inn þessa hefni. Þannig að það er svigrúm til bætinga og við erum náttúrulega að fara að mæta sterkara liði á þriðjudaginn í Úkraínu. Algjörlega sko, og eins og segi, ég finna að þú veist, við förum yfir þetta, við munum fagna í kvöld og svo bara morgun bara full fókus á Úkraínu, það er bara svo einfalt það. En ég vona virkilega að við munum svona, þú veist, bara renna vel í gegnum þetta og taka það góðan allir úr þessu, en þú veist, vona geta byggt ofan af það að því að við getum þetta. Við þurfum bara gera það. Okay.